Radio Sónica. Nominados a los Martín Fierro Digital. Mejor programación radio nativa digital 2018, 2019, 2021 y 2022. Ganadora de Mix Globe Award 2018 como Mejor Radio Centro y Sudamérica por elección de los oyentes. Argentores 2018. Reconocimiento del Consejo Profesional de Radio. Premio Éter 2008 y 2014 por creatividad de radios en Internet y Mejor Radio en Internet. Y distinguida como el primer medio nativo digital por la Legislatura de la Ciudad Autónoma de Buenos Aires. Declarada de interés cultural y social. Esto y gracias a vos. Radio Sónica. Radio Sónica. La radio más escuchada de Internet. Una nueva hora comienza en Argentina. Es la 1 de la tarde. Dona sangre. Se necesitan entre 300 y 400 donantes por día. No esperes que te lo pidan. Siempre se necesita. Conoce cómo donar en buenosaires.gov.ar/donasangre. Buenos Aires Ciudad. Vamos por más. En Las Manolas te ofrecemos la mejor opción para tu evento. Elaboramos artesanalmente todos nuestros productos y le damos ese gustito único, como a vos te gusta. Las Manolas, Catering Express y Delivery de perniles. Finger Food, panadería empresarial y también la sanguchería. ¿Querés más info? Comunicate al 11 35 62 02 79 o al 11 68 22 97 14 o buscanos en Instagram. Somos Las Manolas Catering Express. Vamos a abrir nuevamente las inscripciones de vivienda con un plan que se va a llamar Tenemos Futuro. Tal como lo expresé el 13 de julio del año pasado. Les dije que en este mes de abril o mayo decía, el 21 de abril se lanza la inscripción para los nuevos planes habitacionales denominados Tenemos Futuro. Tenemos Futuro. Sumate a La Hora Ganada, tu espacio de bienestar físico, mental y emocional, con Maca y Marian. Transforma cada momento en una oportunidad para crecer. Seguinos y descubrí cómo cada hora es una hora ganada hacia una vida plena y equilibrada. Te esperamos todos los lunes a las 21 horas por Radio Sónica, la radio más escuchada de Internet. Si pensás en una renovación total, pensá en un especialista. El Emperador de los Pisos. Especialista en pulido, plastificado e hidrolaqueado. Arreglos en general. Además, reparación y colocación de pisos. Dale una nueva vida a tus pisos de madera con un novedoso sistema que no genera ningún tipo de residuos. Comunicate al 11 6508 1946 y pedí tu presupuesto sin cargo. Entérate más en Instagram. El Emperador de los Pisos. 11 6508 1946. Fumigamos para prevenir el dengue en los barrios y en las localidades de Almirante Brown. Esta enfermedad no se transmite de persona a persona. El único transmisor es el mosquito. Por eso, necesitamos que tapes, laves, tires y gires todos los recipientes que acumulen agua y que permiten que la Aedes aegypti se reproduzca. Combatamos al mosquito para ponerle freno al dengue. Todos somos Brown. Conectate a Radio Sónica y ponete en red con nosotros. Seguinos en Instagram, @Radio Sónica. Radio Sónica. Conectados las 24 horas. En Radio Sónica tenemos mucha conexión. Conexión con la realidad, conexión con las noticias. En Radio Sónica tenemos mucha conexión con vos. Radio Sónica, la radio más escuchada de Internet. Hola, buenas tardes. Bienvenidos a otro programa de Universo Animal. Bueno, ¿cómo habrán pasado la semana? Espero que muy bien. Aquí estamos con nuestro veterinario oficial del programa, el doctor Roberto Sigliano, que hoy está con un cuadro de un poquito de tos, así que bueno,
a tenerle paciencia si le agarra la crisis de la tos. Bueno, soy uno de los tantos afectados sí. por este golpe de frío que hemos tenido, así que sí. Estoy todo congestionado. Congestionado, pero aquí presente. Hoy vamos a hablar sobre tos de las perreras y evolución. Bueno, antes que nada, y siempre es un tema que se repite, es tomar conciencia cuando vamos a adoptar un animal, especialmente cuando vamos a adoptar un animal y lo llevamos a nuestras vidas, animales domesticados, perro, gato, algún animal alado, algún reptil, ¿no? Bueno, y también hablando de los animales, digamos, salvajes, pero hablando específicamente de los que nosotros adoptamos, podemos adoptar, traer a nuestra familia. Hay algo que nos tiene que quedar muy claro y que con el paso del tiempo esto se está afianzando más, el estudio, la ciencia lo comprueba, que es que tienen conciencia, tienen emociones, tienen sentimientos. Entonces, si vamos a adoptar, que sea con conciencia también de parte del humano, y no que por X razón lo devuelvo al refugio, lo devuelvo al rescatista, porque no lo puedo tener más. En todo caso, busquemos que alguien lo tenga, alguien de la familia, salvo que sea un caso de fuerza mayor, porque a todos nos puede pasar, pero no son regalitos, no son paquetes, porque de esta manera estamos como forzando, digamos, diciendo que es así como dice el Código Civil, que son cosas, y los animales no son cosas. Entonces, si queremos modificar la ley, tanto en el Código Civil como en el penal, que empiece por nosotros, que empiece por el humano de a pie, porque los rescatistas y los refugios hacen un montón de cosas, los que transitan, los que agarran animales por la calle y los cuidan, los sanan y luego los dan en adopción. Por eso muchas veces nos enojamos porque decimos cuántas cláusulas hay que tener, pero igualmente después los devuelven. Entonces, como en estos días escuché un caso de un refugio muy conocido y que trabaja mucho como tantos otros, y como casi todos, ¿no? Por lo menos los que yo conozco, le devolvieron un perro. Para mí eso es un acto de crueldad. Y lo digo y me hago cargo. Es crueldad devolver a un animal. Porque vos devolverías a un hijo porque se porta mal. ¿A quién se lo devolvés? A nadie. Te lo tenés que quedar, lo llevarás al psicólogo, lo llevarás a donde sea. Pero a los animales no se devuelven como paquetes. Y sino que las causas sean extremadamente necesarias como para devolverlo al refugio. Y además también cuando le dan todas las herramientas como para poderlo llevar, si por ejemplo nos vamos al exterior, y también lo tenemos que pensar, porque ese animal va a sufrir, se va a enfermar y vuelve a un lugar que no es lo mismo que tener su propia casa y donde el animal ya formó una familia multiespecie. Así que bueno, a tenerlo en cuenta desde mi corazón, se los digo, y para que esto se transmita, porque a mí me duele mucho cuando me entero que se devuelven animales. Y si tienen mal comportamiento, también tenemos herramientas para poder modificarlo. Bueno, empezamos ahora el programa formalmente. Doctor, tos de las perreras. ¿Cómo no opinar sobre esto? A ver, bueno. O sea, es muy difícil no opinar sobre esto, ¿no? Voy a tratar de ser breve porque el tema es importante, el de tos de las perreras, porque es la época. Es la época.
Pero acá hay una cuestión que yo lo hemos vivido mucho en el refugio, después voy a nombrarlo al refugio, obviamente. Gente que, no se adaptó, 2 semanas no se adaptó, devuelvo al perro. Entonces, acá hay una cuestión que es tanto para los animales como para los humanos, ¿no? Yo entiendo por qué la mayoría de la gente quiere adoptar cachorros. De la misma manera que la mayoría de la gente quiere adoptar bebés. Porque es una forma de formarlos y educarlos a la usanza nuestra. Ahora, cuando se adopta un animal que ya no es un cachorro, cuando se adopta un chico que ya tiene 4, 5, 6 años, uno tiene que entender que ya viene con algún tipo de formación. Entonces, si es un perrito que está acostumbrado a hacer pis contra las paredes, se necesita tiempo, paciencia y dedicación. Es importante esta palabra. ¿Para qué? Para que el perrito vuelva, para hacerle reaprender que en lugar de hacer pis es cuando lo sacan a la calle, o es en el patio, o es en una rejilla, ¿no? Entonces, a la hora de decidirse a adoptar un animal, a la hora de decidirse a adoptar un callejerito, como muchas veces se publicita, y sobre esto no voy a opinar, lo que uno tiene que entender es que va a venir con sus mañas, y que por lo tanto va a haber que dedicarle mucho tiempo y dedicación. Entonces, si no están dispuestos a dedicarle tiempo, no adopten. Si no están dispuestos, a mucha gente, si no están dispuestos a proporcionarle buena comida, no adopten. Si no están dispuestos a pagar los honorarios de un veterinario, no adopten. Nadie está obligado a tener perro, ni gato. Entonces, pueden colaborar con los refugios. Si quieren hacer algo, pueden colaborar. Adopten con responsabilidad. Como dice un conocido colega, ¿no? Si el animalito va a estar encadenado en el jardín del fondo, si lo va a sacar a pasear el paseador, y si al veterinario lo va a llevar la mucama, por favor, cómprense un póster, péguenlo en la pared y díganle a los amigos: ¿ves? Este es el perro que yo tendría si tuviera tiempo para dedicarme. O sea, cuando uno ve por la calle esa persona que lleva al perrito, y está mal, que lleva al perrito suelto caminando al lado y que el perrito lo obedece. Y a veces alguno dice: ay, yo no puedo conseguir que el amigo lo haga. Son muchos años de trabajo con el perro. Entonces, soluciones mágicas no hay. La inyección mágica de obediencia no existe. Entonces, si no van a dedicarle tiempo a los animales, no tengan animales. Punto. Eso sí. Pero no hagan este tipo de cosas. Y además, cuando por ahí lo adoptaron desde cachorro y lo devuelven cuando ya está grande, a los 2, 3, 4 años lo devuelven, No, perdón, no. En esos casos yo tengo que usar una palabra soez. Evitémoslo. Pero bueno, dejémoslo ahí. Vamos al tema que nos compete hoy, que y es de las parece que las estrellas se alinearon. ¿Por qué? Porque empezaron los primeros fríos y vengo yo con una enfermedad respiratoria. Claro. Entonces vamos a hablar de el complejo infeccioso respiratorio canino, o complejo respiratorio canino, o más conocido como tos de las perritas.
¿Por qué elegí este tema? Porque es la época. Es la época en la cual podemos tomar la decisión de prevenir o no que nuestro animal se afecte. ¿Pero qué es la tos de las perreras? ¿Y por qué se llama complejo respiratorio? Se llama complejo respiratorio en principio porque no está causado por una sola entidad, una bacteria o un virus, sino que está causado por un conjunto de microorganismos que afectan a las vías respiratorias y que producen una tos muy persistente, secreción nasal, secreción ocular, en algunos casos anorexia, desgano, o sea, lo que llamamos síndrome febril. En general la gente no le toma la temperatura al perro y no se da cuenta que el perro está con hipertermia. ¿Sí? O sea, deja de comer, no quiere comer. Anorexia es no querer comer. O sea, está desganado, no juega y tiene una tos que es muy persistente. ¿Sí? Y una característica, le cambia el tono del ladrido. Cambia el tono del ladrido, es muy característico porque uno lo escucha. Muy bien. Como patología, es una enfermedad aguda, aparece sin ningún signo previo, en muy poco tiempo, eso es lo que quiere decir aguda, de aparición rápida, y es extremadamente contagiosa. Mira. Por eso se llama tos de las perreras. ¿Por qué? Porque en lugares donde hay hacinamiento de animales, uno empieza a toser y empiezan a toser todos. No, el año pasado tuve un caso de una familia que tenía 3 perros, empezó uno, a los 3 o 4 días me trajeron al segundo y a la semana me trajeron al tercero. O sea, bingo. Ese es el grado de contagiosidad. ¿Cómo pueden contagiarse los animales? Primero, por contacto directo. Segundo, por contacto con las gotitas de el estornudo y de la tos, por compartir espacios comunes con otros perros, los paseadores de perros, los refugios, los caniles en las plazas, las secreciones, cuando uno los saca a pasear individualmente, pero puede ser que haya pasado un animal portador. Entonces voy a hablar un poquitito de los agentes, ¿no? Me los anoté, me traje una ayuda a memoria. Bueno, los más conocidos son el adenovirus canino tipo 2, el virus del moquillo del distemper, que no va a causar moquillo, pero va a causar la enfermedad respiratoria, el virus de la parainfluenza, y una bacteria que sería la que terminaría desatando el cuadro, que es Bordetella bronquicéptica. Obviamente esto afecta a todo tipo de perros, o sea, afecta a animales de cualquier raza, de cualquier edad. Sin embargo, obviamente hay animales que son un poco más susceptibles, como son los cachorros, como son los animales ya gerontes, o cualquier animal que pueda tener disminuidas sus defensas. Como dije antes, es una enfermedad muy contagiosa que provoca una tos muy persistente, por eso hay que tener mucho cuidado con animales cardiópatas, porque uno al animalito cardiópata le indica restricción de ejercicio. El paseo, la vueltita a la manzana, pero que no se agite. Pero si el animalito está durante 20 horas al día sumadas, es un ejercicio importante y un esfuerzo cardiológico importante. Muy bien.
Roberto, perdóname que te interrumpa. Entonces, ¿solamente se da en perros? No es zoonótica, no se transmite al humano. Solamente perros. No se transmite a otras mascotas. ¿A otras especies? Al menos no es conocido. A ver, hemos tenido en estos últimos años en el mundo tantos saltos interespecies que yo siempre lo dejo entre comillas. No, perfecto. Siempre puede aparecer la excepción que confirme la regla. Pero hasta ahora documentado no está. Entonces, me perdí. Sí, por culpa mía. Entonces, ¿cómo, por ejemplo, cómo prevenir y cuál sería el tratamiento? Vamos a hablar sobre el tratamiento. No existe un tratamiento específico. No existe un remedio contra. Entonces se realiza un tratamiento de sostén, un tratamiento paliativo. El tratamiento paliativo incluye antitusivos. Yo indico mucho las nebulizaciones para hidratar la vía respiratoria y facilitar la eliminación de la mucosidad. Se usan antibióticos para prevenir que la enfermedad se complique con bacterias. Voy a recordar algo para todos. Los antibióticos no matan los virus. ¿Sí? En general, digamos que es una enfermedad bastante benigna. Salvo casos específicos. Lo que pasa que, bueno, para uno como dueño es bastante molesto tener un perro que se la pasa 20 horas al día tosiendo. Seguro. Muy bien. Obviamente, a ver, que quede claro, los antitusivos, los antibióticos los tiene que indicar el veterinario de confianza. No automediquen a los perros. Sí, perfecto. Y ahora ¿algún antipirético para por ejemplo, para la fiebre? Los antipiréticos tendría que estar con una temperatura muy alta. En general no, porque en general los antiinflamatorios no esteroides en los animales tienen una metabolización bastante difícil, a larga data pueden producir lesiones en el estómago. Bueno. No le dé aspirina al perro, señora. Ibuprofeno tampoco. No. Paracetamol tampoco. Está bueno eso recordarlo. No aspirinas, no paracetamol, no ibuprofenos, por favor. A ver. La medicación ante una patología del animal la tiene que dar el veterinario. Sí, ni el farmacéutico, ni la señora que rescata animales hace 20 años y sabe mucho de animales. Ni el pet shop Ni el pet shop para vender medicamentos tiene que tener un director técnico veterinario. Muy bien. Ahora bien, vamos a la mejor parte. Prevenir. Que es la prevención. Claro. O sea, siempre prevenir una enfermedad es mejor que tratarla. Tal cual. Y es más barato que tratarla. Seguro. Entonces, voy a recordar algo. El virus del adenovirus canino tipo 2, el virus de la parainfluenza, el virus del moquillo distemper canino, están incluidos en la vacuna sextuple. Entonces, si nosotros vacunamos al cachorro como corresponde, con 3 o 4 dosis según el protocolo que emplee su veterinario, y renovamos esa vacuna todos los años, vamos a tener, si no una prevención del 100%, un grado de protección contra esos virus alto. Y contra la bacteria Bordetella bronquiséptica existe una vacuna específica que viene en 2 formatos, intranasal y
la que se aplica por vía parenteral, o sea, inyectable. O sea, y este es el momento adecuado. Cuando empiezan los primeros fríos, obviamente se puede vacunar en cualquier momento del año. Pero si lo hacemos en esta época, fines de marzo, principios de abril, cuando llega el frío, vamos a encontrar los anticuerpos en su pico máximo. Entonces, el nivel de defensa va a ser alto. Ahora, por ejemplo, Roberto, si nosotros le dimos a nuestro animal la vacuna contra la rabia, la sextuple, ¿podemos agregar la que se debe llamar tos de las perreras? Tos de las perreras o bebés, le decimos nosotros, por bordetela bronquiséptica. Está bien. Sí, tranquilamente. O sea, que ese sería como... Sería completar el cuadro. Yo durante años fui bastante refractario a darla, porque como tuve un perrito que tuvo tos de las perreras y fue un cuadro molesto, pero tratable, benigno. Pero ahora bueno, está bien, si quiere aplíquela. El año pasado tuve tos de las perreras a morir, entonces digo, vacunen. Sí. Yo sé que apliquen la vacuna de la tos de las perreras. Estás a favor de esa vacuna porque de hecho a Lotus se la diste. Bueno. Muy bien. Y a mis sobrinas también. Bueno, sobre tos de las perreras, ya hablamos. Bueno, obviamente si el perrito se enferma de tos de las perreras, tratemos de mantenerlo aislado mientras está con signos. Claro. En el caso de los paseadores, no lo manden con el paseador si está con tos de las perreras. O sea, piensen en los otros perros. ¿Cuánto tarda más o menos la evolución de una de semana, la enfermedad? 15 días. ¿Una semana? Una semana, 15 días. O sea que mejor 15 días que esté... Y yo diría que sí. Adentro, si es que se puede, o que lo bajen para que haga sus necesidades. Que lo bajen a hacer sus necesidades. Bueno, una semana que no pasé, está bien. Pero bueno, pero quiero agregar algo más. Porque yo sé lo que la señora que nos está escuchando está diciendo. Estos veterinarios siempre hablan de los perros y a nosotros que tenemos gatos nos dejan de lado. Me hace acordar a una docente, la doctora Bettina Rama, que nos dio un excelente curso de nutrición animal y que siempre nos decía, miren que los gatos no son perros chiquitos que hacen miau. El gato es otra cosa. Muy bien, el gato también tiene un complejo respiratorio que está causado por varios virus, rinovirus, calicivirus, que también causan enfermedad con estornudos, secreción nasal, conjuntivitis, a veces hasta con úlceras orales, y que también es prevenible mediante el uso de la vacuna triple felina. Sí, que no debe faltar. ¿Es la que se da anualmente? Anualmente, sí, hay que renovarlas anualmente las vacunas. Hay algún estudio que dice que la vacuna mantiene anticuerpos protectores durante 2 años, pero la verdad es que cada 2 años corremos el riesgo de que nos olvidemos y sean 3 o 4. Entonces todos los años hay que vacunar. Viene con el calendario. Sí. Entonces, bueno, ¿qué es lo que pasa? El gato no sale a pasear con paseador, al gato no lo llevamos a un canil, a un gatil. Entonces, generalmente, si el gato es un gato indoor, o sea, es un gato que permanece dentro de nuestra casa, es más difícil que se enferme. Excepto aquellos gatos que son techeros, cosa que no recomiendo. Cuando uno adopta un gato tiene que tratar de educarlo, adiestrarlo, para que permanezca dentro de casa y no trate de salir. Si nosotros logramos eso, bueno, vamos a tener una población de gatos sanos
y vamos a tener menos problemas con enfermedades respiratorias. Muy bien. Vi que entraban mensajes, pensé que era alguna pregunta para este momento. Luego en el intervalo lo voy a mirar. Te quiero hacer una pregunta. Cuando, por ejemplo, un perrito va, por ejemplo, que está con tos, va a un canil, está ahí, tose, ¿cuánto tiempo queda eso latente para que pueda... Y depende de cada infectar? depende de cada uno de los virus. O sea, como no vamos a tener nunca una especificidad, el virus del moquillo es un virus que puede permanecer durante meses en el ambiente. Un día vamos a hablar específicamente de moquillo canino. Hay otros virus que son más lábiles. La bacteria es más lábil porque la bacteria necesita un ambiente específico, una humedad y una temperatura específica para reproducirse. Pero bueno, eso depende de cada uno de los patógenos. Pero el contagio es por fluidos, es por los fluidos. Por los fluidos, fundamentalmente por la tos o el estornudo. Por ejemplo, y si toman el mismo en el mismo cosito de agua. Hay riesgo. Hay riesgo. La comida, porque siempre están los fluidos latentes en todo, ¿no? Sí, están presentes. Bárbaro. Bueno, vos querías hablar de... Yo tengo una cosita más que decir. A ver. Algo feo. Voy a hablar de algo feo. Domingo Faustino Sarmiento, en su contradictoria genialidad, elaboró una frase que decía que cada día se desata un vínculo del corazón, que son pequeñas muertes que nos van preparando para la que acaba con todo. El día 24 de marzo, después de haber pasado unos días en coma, falleció un colega, amigo, referente, el doctor Darío Carlos de Feo, compañero de militancia de La Franja, fue la persona que me llevó al refugio. Mira. ¿Cuál es el refugio? Refugio Feliz. Que estamos un poco menos felices. Que me recomendó en la veterinaria donde estoy trabajando. Entonces compartimos muchos espacios en común durante estos últimos 20 años. Así que bueno, fue un dolor muy grande, una tristeza muy grande. Pudimos acompañarlo en su último viaje al cementerio de la Chacarita y estábamos todos. Perfecto. Una gran persona, un ser muy querible, alguien que siempre trataba de poner paños fríos cuando había algún problema. Entonces son pocas las palabras que puedo decir, pero con tantos espacios compartidos, en nombre del grupo de Franja Morada Veterinaria, en nombre de los colaboradores de Refugio Feliz y en nombre de todos los que trabajamos en la veterinaria Sofía del Cielo, Darío, nos vemos del otro lado del arco iris. Así es. Vamos a un temita musical.
Bueno, aquí estamos de vuelta en Universo Animal. Este programa está dedicado a Darío, al doctor Darío, que por supuesto, amante de los animales, ¿no? Así que bueno, ya está en un lugar mejor descansando y se liberó del sufrimiento. Bueno, Roberto. Está atendiendo gatos Seguro. Del otro lado del arco iris. Está atendiendo gatos, seguro. Sí. Animalitos que se le aparezcan. Hablemos de evolución. ¿Qué nos trajiste? Bueno, yo acá traje dos libros importantes. Hubiera faltado un tercer libro. Mostrarlos, a ver. Mostrar los libros. Hubiera faltado un tercer libro. Acá. Esa es una biografía de Charles Darwin. El otro tuyo que me mostraste. El otro es más difícil de leer porque se lee mejor el nombre de la colección que el nombre del libro. Es el famosísimo El origen de las especies. Sí, Milenio. Charles Darwin, El origen. Charles Darwin, El origen de las especies. Que en realidad el título completo es El origen de las especies por selección natural. Ajá. Es el título completo. Y hubiera faltado, como para contradecir un libro que del que todos hemos oído hablar alguna vez, que se llama Santa Biblia o Biblia. Sí. ¿Sí? ¿Por qué? Porque tiene mucho que ver con esto. Vivimos en una época, yo digo que vivimos en la época de la anticiencia, ¿no? Porque aparecen los antivacunas, aparecen los terraplanistas, y en esta anticiencia a veces se utiliza la ciencia para hacer anticiencia. Entonces hay muchos que hablan livianamente de evolución sin conocer en realidad la teoría vigente, que es la teoría de Darwin o de Darwin Wallace. Entonces voy a explicar un poquito la historia. Durante milenios, cada cultura con su propia religión, su propia filosofía, se creyó en una idea que era la del fijismo. No, el fijismo, la idea de que las especies no cambian con el tiempo, que son fijas, y ligada a esto la teoría del creacionismo. Es decir, Dios creó a cada especie con las características actuales y las puso en el ambiente correspondiente. ¿No? Sin embargo, esto llamaba mucho la atención de los científicos, especialmente a partir del siglo XVIII, cuando la influencia todavía medieval de la religión se fue perdiendo. La presión que ejercía la religión se fue perdiendo, perdón si alguien se ofende, excepto en España, donde la Inquisición aplastó todo pensamiento. Sí. Entonces, hubo algunos pensadores que, asombrados por las nuevas especies que se conocían a partir del descubrimiento de América, empezaron a cuestionar un poco esta idea, descubrimientos geológicos que hacían pensar que la Tierra era mucho más vieja de lo que la Biblia decía, los 5.000 y pico de años del calendario mosaico. Empezaron a cuestionar esto y empezaron a plantear la idea de que las especies iban cambiando con el tiempo. Ahora bien, había quienes defendían esta idea y había quienes la contradecían. Hay dos personajes claves en esto. Uno es Jean-Baptiste de Lamarck, Juan Bautista de Lamarck, que no solo creía en el cambio progresivo de las especies,
sino que se le ocurrió plantear un mecanismo. Ese mecanismo era la voluntad. Entonces, la voluntad, ¿cómo? Que a través del uso o desuso de los órganos, sí, estos iban cambiando y ese cambio se iba transmitiendo de generación en generación. Enfrente de él estaba Georges Cuvier. Georges Cuvier era un médico, naturalista, paleontólogo, que a pesar de todos esos conocimientos, era un firme creyente en el creacionismo y en el fijismo. Entonces llegó a ridiculizarlo a Lamarck. Es decir, Lamarck nos planteaba que, voy a poner el ejemplo clásico que se usa, que frente a una escasez de forraje, algunos animales comenzaron a tratar de alcanzar las ramas de los árboles, estiraron su cuello y sus patas, y al transmitirlo a las otras generaciones, dieron origen a un animal de patas largas y cuello largo, como es la jirafa. Bueno, con argumentos de sobra, Cuvier lo ridiculizó a Lamarck. Sin embargo, todavía hoy, cuando se habla de evolución, se plantean dos ideas, una muy lamarckiana y otra muy de Cuvier. La idea lamarckiana es esta: el animal que decide modificar su cuerpo. La decisión, yo decido evolucionar. A ver, empecemos por esto. No evolucionan los individuos, evolucionan las especies. Claro. Yo no evoluciono hacia determinado lugar. Evoluciona en todo caso la especie humana. Y la otra es la de hablar de especies antediluvianas. O sea, la explicación que Cuvier daba de la aparición de fósiles de animales que ya no existían fueron creados por Dios, no fueron subidos por Moisés al arca, y el diluvio los extinguió. ¿Sí? Entonces, hoy creemos en otras cosas, aunque esta teoría del catastrofismo, de la aparición de una catástrofe que causa la extinción de especies, se recupera con la idea del meteorito, ¿no? Así que bueno, la ciencia va y viene a veces. Hasta que por fin llegamos a Charles Darwin. Podemos hablar de Darwin como tal vez el naturalista más importante que ha existido. Podemos hablar de su famoso viaje en el Beagle, cuando él fracasó como estudiante de medicina, fracasó como estudiante para ser sacerdote. Bueno, le apareció la oportunidad de acompañar al capitán Fitzroy en un viaje alrededor del mundo. El padre, que se oponía, le dijo: si conseguís una persona sensata que me diga que el viaje está bien, te doy permiso. Y bueno, apareció un tío calificado de sensato por el padre, que era médico, y entonces hizo el viaje que cambió la historia de la biología para siempre. Al principio, claro, Darwin era lamarckiano. Él creía en el cambio de las especies por esta fuerza que era la decisión de
alcanzar nuevos lugares. Pero a partir de su viaje fue desarrollando una teoría que es la teoría de la selección natural. La llama selección natural porque la comparó con lo que hacían los criadores que decidían qué animal reunía características determinadas para elegirlo como reproductor y qué animal no las reunía, entonces los separaban de la reproducción para conseguir que la manada adquiriera ciertas características que ellos buscaran. Por ejemplo, un ejemplo son las ovejas. Sí. Las ovejas de patas altas necesitan bardas más altas, lo cual tiene un mayor costo en madera. Entonces se fueron seleccionando animales de patas más cortas para gastar menos plata. Claro. La plata siempre anda por ahí. Está presente. Muy bien. Entonces Darwin desarrolló esta teoría de la selección natural, en la cual él dice, volviendo al tema de las jirafas, dentro de la planicie africana había un animal, un rumiante, que tenía una estatura media y que comía pasto. Obviamente dentro de esa población existían animales un poco más altos, animales un poco más bajos, animales con patas un poco más largas, animales con cuellos un poco más largos. Entonces, en un momento en el cual faltó forraje, esos animales con patas más altas, que ya venían con la característica incluida, formaban parte de la dispersión de las poblaciones. Esos animales con patas más altas o cuellos más largos, frente a la falta de pasto, pudieron empezar a ramonear las ramas más bajas de los árboles. Al tener acceso a ese alimento, a más alimento que los otros, estuvieron más fuertes, pudieron reproducirse más y pudieron escapar de sus predadores. Por lo tanto, como ya tienen esta característica, esta tendencia a ser más altos que la población general, cuando se reprodujeron entre ellos, sus crías heredaron esta tendencia. Entonces, iban siendo un poquitito más altos. Por lo tanto, llegaban a más ramas de los árboles, se nutrían mejor y se seguían reproduciendo más. De tal manera que nos quedaron rumiantes comedores de pasto y este animal de patas y cuello largo que tuvo que resolver otros problemas porque la jirafa cuando tiene que tomar agua es un suplicio para ella. Imagínense la presión que tiene que generar el corazón que está a la altura del pecho para mandar sangre al cerebro. Cuando baja el cuello, esa presión más la gravedad es una bomba para la jirafa. Por eso es tan difícil el manejo de jirafas. Muy bien, hasta que obviamente en las ramas más altas de los árboles no tienen competencia, entonces digamos que se llegó a una estabilización. ¿Y qué quiero decir con esto? Primero, que para poder evolucionar una especie tiene que aparecer una diferencia en algún rasgo. Y que ese rasgo tiene que darle una ventaja que le permita adaptarse a un cambio ambiental. Y el problema es este. ¿Y qué pasa con aquellos que no tienen ese rasgo? Aquellos que no tienen ese rasgo se extinguen, mueren. Entonces, cuando se habla livianamente de evolución,
hay que tomar en cuenta que detrás de la evolución de las especies está la extinción y la muerte de muchos individuos que no pueden adaptarse. Sí. Y acá voy a poner un ejemplo, voy a seguir insistiendo con la idea. Cuando nosotros los antivacunas nos hablan de permitir que el sistema inmunológico evolucione y nos proteja contra los patógenos, lo que sería normal en la vida natural, estamos diciendo que va a haber una cantidad de personas o animales que no tienen los rasgos para poder evolucionar, que van a enfermarse o van a morir. Claro, que no van a poder desarrollar el sistema inmunológico. Exactamente. Por su propia cuenta. Una característica es esto, o sea, un cambio. Cuando entraron los perros domésticos a África, hay poblaciones de león africano que fueron diezmadas por el moquillo canino. ¿Por qué? Porque el león africano no tiene el aparato para poder desarrollar defensas contra ese virus. Todavía hoy hay muchos animales. Ni hablar de el guepardo, chita, que la población se ha reducido tanto que no hay variabilidad genética como para poder responder a nuevos desafíos. Entonces, obviamente, el haber traído los libros tiene un objetivo. Quienes quieran profundizar pueden leer El origen de las especies, les aviso que es muy pesado de leer. Pueden leer biografías. Claro. O simplemente pueden recurrir a algún libro de biología que explique el tema. ¿Sí? Pero es necesario que antes de hablar de evolución, antes de plantear teorías disparatadas, antes de arrastrar a personas a poner en riesgo su vida o la vida de los animales, infórmense, lean, estudien, consulten y no consulten a fanáticos. Claro. ¿Sí? Claro. Bueno, como ya casi se nos va la hora, voy a hacer mi speech de todos los días. Escúchame. Preguntas. Una cosa te quiero decir. Por ejemplo, en la especie humana hay órganos que ya fueron desapareciendo, como por ejemplo la glándula del timo, que... La glándula del timo, del timo. A ver, simplemente el apéndice. Sí. El apéndice es un órgano que en especies herbívoras está muy desarrollada, que es el ciego. La función del ciego es la de fermentar la celulosa, como los preestómagos de la vaca. Entonces, ¿qué pasa? Un animal que pasó de ser un bonito comedor de hojas de árboles o comedor de frutos de árboles, se transforma primero en carroñero y después en cazador, cazador-recolector. Nunca dejamos de ser omnívoros. La presencia de un órgano que fermente la celulosa es menos necesaria. Claro. Entonces, fueron apareciendo. No es que porque se dejó de usar se redujo, eso sería lamarckianismo. Fueron apareciendo animales, primates, con el ciego cada vez más reducido, y que eso les dio una ventaja. Un órgano no tan voluminoso les permitía moverse más rápido, correr más rápido, mantener la postura erecta más fácil, etcétera, etcétera. Algún día también podemos hablar sobre esta evolución del ser humano. Claro, órgano que no se usa se va... órgano que no se usa se va perdiendo si aparecen individuos con ese órgano reducido, y eso les da una ventaja,
Que no usemos el meñique no significa que el meñique se vaya a achicar. Tienen que aparecer personas con el meñique más corto y eso les tiene que dar una ventaja. Claro. Ahora, como nosotros en la vida normal no nos vivimos fracturando el meñique, entonces, ¿qué es lo que sucede? Difícilmente no tener meñique nos dé una ventaja. Entonces, bueno, por eso es importante en esto decir que... Bueno, pero dicen que con el tiempo, nosotros que tenemos 5 dedos en los pies, el dedo chiquito con el tiempo va a ir desapareciendo, porque no se usa. Ese es el error, eso es lamarckianismo. Por eso te lo preguntaba. O sea, el desuso, no. Tienen que aparecer personas que vengan con 4 dedos y que vengan con 4 dedos y que eso les dé una ventaja competitiva sobre los demás. ¿Sí? Que eso les permita ser mejores y en ese mejoramiento reproducirse más y transmitirle esa información a su descendencia. Y obviamente tiene que generarse una desventaja para nosotros, ¿no? Para los que tenemos 5 dedos. Es decir, que por tener 5 dedos no nos reproduzcamos. Y nuestra genética vaya desapareciendo. O sea, que sean más fuertes los que tienen 4 dedos. Exactamente. Que sean más fuertes y se reproduzcan más. Claro. ¿Sí? O sea, no es que si yo uso o no uso va desapareciendo. Yo tengo que venir ya, según la teoría darwiniana, yo tengo que venir ya con la herramienta encima. Vengo con 4 dedos y eso me dé una ventaja. No, en un par de minutitos más digo, por ejemplo, un pez que tiene la capacidad de obtener oxígeno del aire, no del agua, cuando se produce una sequía, tiene una ventaja competitiva. Él puede durar más que los que solo respiran agua. Entonces, sobrevive más, si bien el agua se reproduce y su descendencia va a tener la capacidad de utilizar oxígeno del aire. Y aparecen los peces pulmonados. Muy bien. Pero es más largo. ¿Qué querés decir? Rápidamente, bueno, porque nos vamos. Como ya. siempre, a todas las oyentes del programa, acuérdense una vez al año de hacerse la mamografía y de aprender a hacerse el autoexamen mamario. Perfecto. La prevención salva vidas. Así es. Bueno, nos vamos hasta el próximo sábado en Universo Animal y recuerden que involucrarse salva vidas.